Abonne-toi à Exploration Fascinante pour découvrir l'histoire stupéfiante d'un enfant qui a défié les lois de la nature. 7 fois. Se faire frapper par la foudre une fois est déjà rare. Mais pour cet enfant, c'était presque une routine. Survivre à un éclair est une chance incroyable. Alors, comment expliquer qu'il ait survécu à 7? Était-ce dû à son environnement, à une caractéristique unique de son corps, ou simplement au destin? Sa survie n'est pas seulement un miracle, c'est une source d'inspiration. Abonne-toi, aime et partage pour découvrir d'autres histoires qui défient l'impossible.